bheka phezulu kwesi sakhiwo uzawuthathelwa apha kule benchmark ukwenzeka into yoba singaphumi eqaleni sibe yile nto kufanele into yoba sibe yiyo. Masikhangeleni ithuba. Hayi ekhaya kwake kwafika amagqirha ahlala into engangenyanga. Xa kuzawutshona ilanga phambi kokuba silale inyanzeleke into yoba masiye kulanga ngamagqirha. Ndaqaphela into yoba zonke iintsuku xa sifika apha phambi kokuba benze le nto bazoyenza yingoma elaphinye oonomathotholo bayeza kusasa. Nam ke ndinayo unomathotholo wakho ingoma yoba mandikhangele umhlolo, kodwa namhlanje into ayikho ngam. Nali ithuba 115 anyuke nalo mhlabeni.